mae sawl ffordd o ddehongli teitl y ddarlith, neu y cyflwyniad bach hwn fel sy well da fi weid. Achos dyw e ddim yn osodiad fel mae e, ydy e? Ac mae modd i bethau fynd i sawl cyfeiriad jyst drwy ychwanegu rhyw air bach fan hyn a fan draw. Beth os ni'n rhoi rhyw 3 gair bach fel hyn o flaen y teitl? Mae plant yn darllen mwy nag eriod. Nawr te, bydde hwnna'n deitl i godi calon yn bydde fe. A bydden ni'n gallu rhoi llun bach i chi i fynd gydag e. A gallen ni fod wedi defnyddio'r teitl hwnnw ar gyfer y cyflwyniad heno, heb newid llawer o beth dwi'n mynd i weid. Falle bydde rhaid i fi fod wedi newid y llun. Beth am hwn wedyn te? Mae angen darllen mwy nag eriod. Nawr, mae awgrym o bregaeth yn fan'na, nos e. A dwi ddim yn addo fod fi'n mynd i gadw'n hollol glir o'r pregethu chwaith. Achos dwi'n digwydd credu bod angen darllen nawr mwy nag eriod yn enwedig wrth i'r plentyn ddatblygu. Beth am hwn nawr te? Dyn ni'n darllen mwy nag eriod, ond darllen beth? Mae hwnna'n swnio fel pennawd o'r Daily Mail neu rhywbeth. Wel, fel mae'n digwydd, pethawnos yn ôl, Daily Mail, Mail online. A fel ych chi'n gweld, mae ynglyn â phlant yn defnyddio y rhwydweithiau cymdeithasol. By the age of 10, Facebook is most popular site that youngsters join. Wel, dwi'n awyddus i'n ystyried pob un o'r teitlau rheini mewn gwirionedd. Ond beth am ddechrau gyda'r newyddion da? Mae Cymru Cymraeg yn darllen mwy nag erioed. Nawr, dyw hwn ddim yn newyddion yng ngwir ystyr y gair, achos os byddwch chi wedi darllen adroddiad blynyddol diwetha'r Cyngor Llyfrau, byddwch chi eisoes yn gwybod am yr ymchwil a wnaed gan gwmni Beaufort, dros flwyddyn yn ôl bellach, am arferion darllen Cymru Cymraeg. A dyna beth oedd canlyniadau i godi calon. Dyma ni. 43% o'r bobl sy'n medru'r Gymraeg yn darllen llyfr Cymraeg, o leia un llyfr Cymraeg mewn blwyddyn. Mae hynny'n dipyn o newid ers 2003 pan oedd yr ymchwil diwetha. A mae'r ystadegau rheini wrth gwrs yn destun llawenydd. Ta beth oedd canlyniadau'r cyfrifiad? Ta beth fydd y safonau pan welwn ni rheini eto? Ta beth fydd ymateb y llywodraeth pan gan nhw gyfle i ymateb eto? Ta beth am y pethau rheini, mae hwnna'n newyddion da yn ddefa hunan i ni sy'n caru llyfrau. A mae yna bobl fel fi sydd am gredu bod y cynnydd hwn yn y canran o bobl sydd wedi cael profiad o ddarllen o leia un llyfr Cymraeg dros gyfnod o flwyddyn. Dwi'n meddwl beth enfawr i weid, ond sicr mae werth i ddweud. Bod e'n brawf bod y dewis o lyfrau Cymraeg yn well nag eriod. Byddwn ni'n hoffi credu hynny. Neu, falle bod nhw'n cael eu marchnata mewn ffordd gwell nag erioed. Neu, wrth gwrs, bod y ddau beth yn wir. Bod y cynnyrch a'r hyrwyddo wedi gwella cymaint â hynny. Ac yn bendant mae llyfrau bendigedig wedi ymddangos dros y blynyddoedd diwethaf yma. A mae'r coeddusrwydd mae rai teitlau wedi cael, maen nhw wedi bod yn wych. Ond rhag i ni neidio i'r casgliadau anghywir, falle dylen ni ofyn ambell i gwestiwn bach lletwyth wrth edrych ar yr ystadegau hyn. Oed ydy'n bosib mae tueddiadau addysgol sydd i'w gyfri am rhywfaint o'r cynnydd? Chos y cyfnod rhwng 2003 a 2012 yw'r un sy'n dangos y cynnydd calonogol hwn. Ac mae graff arall da fi fan hyn nawr am yr un cyfnod, graff sy'n dangos y nifer o blant sy'n derbyn addysg cyfrwng Cymraeg. Gobeithio bod chi'n gallu gweld bod cynnydd pendant wedi bod yn y niferoedd. Mae'r cynnydd tipyn llain ar galw, wrth gwrs, mae hwnnw'n ofid arall. Ond yn bendant, mae yna gynnydd. Nawr, mewn addysg cyfrwng Cymraeg, yn naturiol ddigon, dych chi'n darllen llyfrau Cymraeg. Ac os yw'ch plant chi'n derbyn addysg Cymraeg, mae llyfrau Cymraeg yn dod adre gyda nhw. Maen nhw yn y cartref.
A maen nhw'n cael eu darllen gan rieni i blant bach, neu'n cael eu darllen gan y plant yng nghwmni'r rhieni, yn achos plant mawr, maen nhw'n destun adolygu. Pan fydd rhieni wedi dewis addysg gyfrwng Cymraeg i'w plant, byddan nhw'n aml yn ceisio atgyfnerthu'r penderfyniad hwnnw drwy brynu llyfrau Cymraeg iddyn nhw, yn enwedig yn y blynyddoedd cynnar. Felly, o gydnabod hynny i gyd, mae'n rhaid fod y cynnydd yn y graff hwn wedi bod yn ffactor yn ein canlyniadau ni hefyd. Achos mae Beaufort yn nodi mae ymhlith oedolion rhwng 9 a 35, sef yr oedran pan fydd plant yn y cartre fel arfer, dyna lle oedd yr arfer o ddarllen llyfr Cymraeg i weld amlaf. Felly mae'r graff hwn i fewn yng nghanlyniadau Beaufort yn rwle, lle ni fod yn weddol siŵr i fod e. A beth am addysg bellach ac addysg uwch? Dros y ddegawd diwetha, mae'r ddarpariaeth o gyrsiau Cymraeg, gwerslyfrau Cymraeg, adnoddau Cymraeg o bob math, yn bendant wedi cynyddu. Ac ers sefydlu'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol, mae lle i beithio y bydd mwy a mwy o gyrsiau Cymraeg i cyfrwng. Felly mae defnydd myfyrwyr o lyfrau Cymraeg yn eu cyrsiau yn siŵr o fod wedi cyfrannu at yr ystadegau yma hefyd. Nawr, does dim byd o'i le ar hynny, dwi ddim yn cwyno, newyddion da o fath arall yw twf addysg Gymraeg hefyd, wrth gwrs. Fel o'n i'n dweud o'r blaen, mae'r twf yn yr afach na'r galw. Mae eisiau ni gofio hynny bob amser. Ond twf yw e o hyd. Ac mae pawb sy'n ma heno, siŵr o fod, yn falch iawn o'i weld e. Yn bersonol, bues i'n ennill y Mara Menyn mewn addysg cyfrwng Cymraeg am sawl blwyddyn. A dwi am weld ysgolion Cymraeg yn ffynnu, wrth gwrs bo fi. Ond i fynd yn ôl at ddarllen ac arferion darllen pobl, hoffwn ni wybod beth yw'r gwir arferion y tu hwnt i fyd addysg. Beth mae pobl yn ei ddarllen am ei bod nhw eisiau darllen? A faint o'r bobl ddwedodd i bod nhw wedi darllen o leia un llyfr Cymraeg yn ystod y flwyddyn, faint o'n nhw wedi gwneud hynny am ei bod nhw eisiau gwneud? Ac o'n nhw wedi mwynhau'r darllen? O'n nhw wedi mwynhau digon i sôn am y peth wrth i ffrindiau? Pa lyfrau Cymraeg fydden nhw'n prynu i'w rhoi yn anrhegion? Hoffwn ni petai modd i fi ddod i wybod mwy am y pethau hynny. Achos dyna'r wybodaeth sydd eisiau ar gyhoeddwyr. Dyna sydd angen i'r diwydiant gyhoeddi ddysgu a'i ddeall, os dyn ni am weld y maes yn parhau i ffynnu. Yn wir, os sy'n ni am weld y diwydiant yn goroesi hyd yn oed o edrych i'r tymor hir. Pwy sy'n dwlu darllen? Pwy sy'n dwlu darllen? Heblaw am y modelau gwych ym mhosteri y Cyngor Llyfrau. Mae Shane yn mynd ôl sawl blwyddyn nawr, ond dyma un o'r eilenni er enghraifft. Mae'n rhaid i lyfrau Cymraeg ddal dychymyg darllenwyr. Rhaid iddyn nhw fod yn destun trafod, yn ffynhonnell difyrwch go iawn. A ta beth mae ymchwil Beaufort wedi ddangos i ni sy'n galondyd, rhaid i ni barhau i ofyn cwestiynau lletwyth i ni'n hunain. A hynny bob blwyddyn wrth i ni roi raglenni cyhoeddi ar waith. Wrth i awdur eistedd gyfrifiadur ysgrifennu, wrth i ddylunydd ddyfeisio clawr neu logo, ac wrth i wasg becynnu cyfres newydd neu arwyddau'r newydd sbon. Pa mor arbennig yw hwn? Pwy fyddwn ni'n ein temtio gyda'r llyfr hwn neu'r gyfres hon? Dwi'n dysgu Cymraeg i oedolion erbyn hyn, na beth fyddai'n neud nos yfory. Cyrsiau ail iaith yn Sir Benfro. Dwi'n dysgu rai o staff y Cyngor Sir. Mae bobl neis yng Nghyngor Sir Benfro. Gyda un grŵp sy'n gwneud cwrs mynediad, sef y cwrs cyntaf un, dyn ni newydd gyrraedd carreg filltir eitha pwysig. Achos cyn y Nadolig, ond nhw wedi bod yn dysgu rhaid i fi. Ac o'n nhw ddim yn mwynhau. Achos mae treiglad meddal yn dilyn rhaid i fi.
Rhaid i fi fwyta'n iach. Rhaid i fi gadw'n heini. Ond nhw ddim yn mwynhau. Ond yr wythnos diwetha, fe ddysgon ni dwi eisiau. Na chi newid agwedd, dim treiglar meddwl. Dwi eisiau cadw'n heini. Dwi eisiau bwyta'n iach. Dwi eisiau gweld y gêm. A dim problem wedyn. A na wahaniaeth mae cystrawen yn wneud, hyd yn oed mewn ail iaith. A dyna'r newid sydd eisiau arno ni. Newid y cymhelliad i ddarllen. O fod yn fater o ddyletswydd, yn gysylltiedig ag addysg, neu'n gysylltiedig ag gwaith, i fod yn fater o awydd a chyffro. A dyna sy'n naturiol i blant bach, wrth gwrs. Maen nhw am Gideon y llyfr. Maen nhw am weld y lluniau. Maen nhw am glywed y stori. Dyna'r norm. A'r gwerthwyr gorau sydd gyda ni yn y Gymraeg yw llyfrau i fybanod a'r plant lleia. Mae digonydd o ddewis, mae'r diwig yn wych, mae'r cynnwys yn amrywiol, peth ohono fe'n wych, peth ohono fe ddim, mae hwnna'n stori arall. Maen nhw'n cael eu cyflwyno i'r plant gan oedolion maen nhw'n ymddiried ynddyn nhw, sef rhieni, cythrawon, mamgu a dad cu, nain a taid. Ac fel arfer, mae'r bobl rheini'n cyflwyno gyda brwdfrydedd a mwynhad. A canlyniad hynny i gyd yw bod y darllenwyr yma, cyn bod nhw'n gallu darllen hyd yn oed, maen nhw'n dwlu am y llyfrau. A dyma un bach brwd yn dathlu benblwydd cyntaf, penwythnos diwetha, drwy ddarllen llyfr. Ond oedd e hefyd yn ymchwil pwysig iawn, achos dwi wedi bod yn treialu heddi ddiwetha, a dwi wedi darganfod dyma'r llyfr perffaith i fabu. Wel, mae 4 ohonyn nhw. Gos Gomer, gobeithio bod fi'n mynd i gael ffi am weid hyn. Mae yna fochyn, mae yna fuwch, mae yna geffyl, a mae yna ddafad. Ond beth sy'n berffaith amdanyn nhw, heblaw am y ffaith bod nhw'n ysgafn iawn, yw does dim cornel nag unman tenau llwch i roi yn eich ceg. Maen nhw'n berffaith. Wel, heblaw mae'r ymchwil bach hwnnw, gyda'r mochyn, yn ddiweddar, dwi wedi bod yn gwneud ychydig o ymchwil i'r Cyngor Llyfrau ar lyfrau plant, a'r math o mateb o dderbyniad maen nhw'n ei gael. Ac mae'n ei ofn, dyw'r stori ddim cystal wrth i chi droi at blant ychydig yn hun. Erbyn blwyddyn 5 a 6, felly plant 10 ac 11 mlwydd oed, os ydyn nhw'n dal yn frwd am lyfrau o gwbl, mae llawer iawn o blant dwyieithog yn dewis llyfrau Saesneg yn hytrach na rhai Cymraeg. Mae lot o resymau am hyn, a rhaid cydnabod bod bylchau yn yr arlwy o hyd, gweitha ymdrechion awduron, cyhoeddwyr a Cyngor Llyfrau dros flynyddoedd maith i lenwi'r bylchau. I roi dim ond un enghraifft i chi, mae cyfres Hunger Games yn hynod boblogaidd yn Saesneg. Llyfrau mawr tew, anturiaethau yw nhw, gyda gêm gyfrifiadurol, ffilm, DVD o'r ffilm. Does dim byd tebyg o gwbl yn y Gymraeg. Dim i gystadlu ar math yna o gynnyrch Saesneg. A gyda llaw maen nhw yn swmpus, welwch chi fyna, bron i 400 tudalen. Enghraifft arall, daeth vampirod i fod yn ffasiynol iawn unwaith eto, ychydig blynyddoedd yn ôl. A roedd cyfres Twilight yn boblogaidd dros ben. Ond daeth dim vampirod Cymraeg i ymosod ar ferched bach Cymru, dim byd o gwbl, dim un. Felly darllen amdanyn nhw yn Saesneg yn unig nath ein darllenwyr ni yng Nghymru. Felly mae bylchau yn broblem o hyd. Ond mae brwdfrydedd athrawon am lyfrau yn gallu gwneud byd o wahaniaeth. O'n i'n gweld hynny'n blaen oedd siarad gyda amrywiaeth o ysgolion cyn y Nadolig. Hyd yn oed os oes prynder o fathau penodol o lyfrau. A dywedodd un athrawes ifanc wrtho i, dyw'r rhagfarn yn erbyn llyfrau Cymraeg ddim yn un dwfwn. Agor i llyged nhw i'r llyfrau na'r gamp. A roedd ei brwdfrydydd hi'n hollol heintus, ac mae'n amlwg fod cariad at lyfrau yn cael ei feithrin yn yr ysgol honno, ac mewn llawer o ysgolion eraill, a dweud y gwir. A pham ddelen ni
feithrin hoffter o lyfrau o gwbl? Wel, sa'n disgwyl bydd llawer fan hyn yn gofyn y cwestiwn yna, ond mae yn gwestiwn anferth arall. Ond mae'r athrawes fi oedd yn trafod gyda fi, a finne hefyd, yn digwydd credu bod rhoi'r profiad i blant o straeon, a helyntion, a phenderfyniadau pobl eraill yn rhodd arbennig iawn. Mae'n gallu darganfod bydoedd eraill, pobl tebyg iddo fe'i hunan, ac yn wir cymeriadau hollol wahanol, a dod i ddeall rheini falle yw'r cam mwyaf. Nawr mae'r cwricwlwm ers sawl blwyddyn nawr wedi bod yn llawn o eiriau fel dinasyddiaeth a dealltwriaeth o'r byd. A maen nhw'n eiriau pwysig, geiriau clodwiw. Wel, trwy lenyddiaeth a thrwy gelf, mae cyfle gwych i feithrin empathi, i gyd deimlo. Mae cyfle i herio a hogi barn. Mae'n gallu bod yn wrthbwynt cwbl angenrheidiol i fyd straeon y Sun a'r Daily Mail a'r rhaglenni teledu sy'n llawn o stereotypes. Ond dwi'n gwybod mae hon yn ddadl rhy fawr i'w thrin yn deg fan hyn. Ond y gysodiad syml sydd gyda fi, i ychwanegu at yr holl deitle yma, a mae llawer o rieni ac athrawon yn gweld yr un ffordd, mae angen darllen mwy nag erioed. A hynny am fod profiadau darllen yn medru cyfrannu at datblygiad emosiynol a chymdeithasol plentyn, a gallu'n helpu ni anelu at gymdeithas war. Nawr yn anffodus, mae'r cyfarwyddyd oddi wrth y Llywodraeth a'r sut i arwen plant at y pethau hyn yn y ffordd amlwg trwy straeon a barddoniaeth a'r celfyddydau yn llawer llai goleuedig na fiodd yn fy marn i. Mae canlyniadau plant yn y profion PISA rhyngwladol wedi creu ofn a phanig. Mae ofn wedi cydio mewn rhai pobl a fiodd yn amlwg, ac falle yn y sefydliad ei hunan. Ein bod ni ar ei holi yn addysgol fel gwlad, fel gwledydd y Deyrnas Unedig, ond Cymru yn sicr. Ond wrth gwrs ffyn mesur syml iawn sydd gan brofion PISA. Ond mae'r canlyniadau'n cael eu derbyn gan lawer o bobl fel rhyw fath o efengil. Felly ble mae pwyslais y bobl sy'n cyfarwyddo y dyddiau hyn? Edrychwch ar y fframwaith llythrennedd gafodd ei chyflwyno llynedd. Mae'n gyfraith gwlad nawr bod hi'n cael ei dilyn. A mae'n arwen yn uniongyrchol at y profion fydd pob plentyn yn sefyll yn nes mlaen eleni. Ac fe welwch chi'n syth yn y fframwaith ble mae'r pwyslais darllen. Mae ar ganfod deunydd ffeithiol o ffynonellau digidol. A mae'r term llawr lwytho a dyfynnu o'r rhyngrwyd yn cael lle hollol ganolog. Mae'n cael lle anrhydeddus iawn. Ond sgil ar ôl sgil, bocs ar ôl bocs sydd angen i dicio, mae'r cyfan yn ymwneud a darllen mwyn canfod gwybodaeth. Dyma rhai o'r pwyntiau ar gyfer blwyddyn 4, plant 8 oed. Mae dysgwyr yn gallu dod o hyd i wybodaeth a syniadau ar dudalennau gwe, gan ddefnyddio gwahanol ffyrdd o chwilio ac asesu pa ffyrdd yw'r rhai mwyaf effeithlon. Wedyn, profi, wrth gwrs, nodi'n gywir y prif syniadau a'r wybodaeth ategol mewn testunau. Deall sut y gall rhywbeth gael ei gynrychioli ar ffurfiau gwahanol. Enghraifft delwedd symudol, amalfoddol, a phrint. Mae print yn fanna, ond welwch chi ddim y gair stori, welwch chi ddim y gair narratif. A dwi'n gwybod bod na athrawon eisoes yn cynllunio eu gwaith o dymor i dymor gyda'r fframwaith hon, a'r fframwaith llythrennedd, a'r frig i hystariaethau nhw. Mae yna beth eraill, mae yna ddogfennau cwricwlwm eraill, ond os diw'r rhain ar y brig, mae hwnna'n golygu bod yna beth eraill wedi gofod symud yn is pan ych chi'n sôn am eu blaenoriaethau nhw.
Mae'r fframwaith yn mynd i sicrhau fod gweithgareddau bob dydd y stafell ddosbarth yn mynd i droi fwy o gwmpas cyfrifiaduron, iPads, teclynnau tablet o bob math. A roedd yr ysgolion fi sy'n siarad gyda nhw cyn y Nadolig eisoes yn gwneud tipyn o ddefnydd o iPads bob dydd. A gofyd yr athrawon oedd bod dim digon o ddeunydd Cymraeg iddyn nhw. Dweud y gwir bod fawr ddim iddyn nhw. A dyna reswm arall pam fod llai o blant 10 mlwydd oed yn dewis darllen yn y Gymraeg. Maen nhw'n dod yn fwy ac yn fwy profiadol wrth ymdrin ar Saesneg ar y we. Ac mae'r Gymraeg, hyd yn oed i Gymru Cymraeg rhai mamiaeth, yn mynd yn fwy o ail iaith, yn ail ddewis. Achos dros fawr o ddeunydd ffeithiol Cymraeg ar y we a bydde plant 10 mlwydd oed yn dwlu arno fe. Mae hynny'n bendant. A'r gwir yw fod plant wrth i boddau yn chwarae ar declynnau, o bob math, chwarae yw mewn gwirionedd. Mae cwmni Egmont wedi gwneud ymchwil llynedd ar effaith hyn ar yr arfer o ddarllen llyfrau. Fel y byddwch chi'n disgwyl, a fel mae athrawon a rieni wedi dweud, mae cael plentyn i ddiffodd yr iPad a darllen llyfr yn dipyn o sialens. A dyma oedd pennawd y bookseller am ymchwil Egmont. Lack of quiet time hits children's reading. A'i casgliadau nhw oedd fod diffyg amser tawel, heb ymyrraeth wrth y byd digidol, yn beth prin iawn i blant erbyn hyn. Mae yna brysurdeb parhaus o safbwynt teclynnau o bob math. Gyda sawl cyfrwng ar waith ar yr un pryd, dwi'n ddim byd i weld plentyn a 2 beth ar waith. DVD yn rhedeg ar un teclyn, chwarae gêm ar declyn arall. Ac yn y cefndir falle fel rhywbeth o bapur wal, un o'r sionelau ar y teledu yn rhedeg. Dyw hwnna ddim yn anghyffredin o gwbl. Felly dyna fyd y plant i chi. A bydd y plant trenin oedolion cyn i ni gael yn gwynt at hynny. Byddan nhw yn ystadegau Beaufort wap. Yn ôl yr ymchwil diwetha, y grŵp oedran oedd yn darllen lleia o lyfrau Cymraeg oedd pobl rhwng 15 a 25. Nawr, os gobeith y bydd pethau'n wahanol yn y blynyddoedd nesaf. A fydd y plant roedd Egmont, a'r bookseller, yn ei disgrifion fanna yn darllen nofelau pan fyddan nhw chydig yn hun? A hynny o'i gwirfodd? Neu a fyddan nhw'n prynu cyfrolau o farddoniaeth? Meddyliwch am y broses o glywed a gweld llinellau o farddoniaeth. Y darllen mewnol hwnnw, y chwarae meddyliol, y datrys pos wrth i chi ymateb i ddelwedd, y cyfle i adael i bethau setlo. Pryd bydd plentyn yn cael y cyfle i feithrin yr arfer o fyfyrio, gwedwch. Wedyn ni bydd e'n gofyn am athro neu athrawes go arbennig i drefnu profiad i'r plentyn o ddarganfod barddoniaeth, profiad sydd mor gyffroes, sy'n gymaint o sport, wedwch, bydd e am ddarllen rhagor o bethau tebyg, a hynny mewn llyfrau. Ac os mae dyna fyd y plant, beth amdano ni fan hyn? Hoffwn i wybod, petai 2 awr gyda chi i aros am awyren nawr, dwedwch, mewn lle bach cysurus, coffi wrth law, beth byddwch chi'n dewis? Llyfr neu iPad? Fe ddwedwn ni, nad oes ffôn ar gael, reit? So gan i wared o'r dewis yna. Ond beth byddwch chi'n dewis wedyn? Ni'n gwybod beth fydde'r to iau yn dewis, ond beth am oedolion yn ei hoed a'i hamser? Wel, rhaid i fi gyfaddau, iPad fydde fy newis i. Gewch chi sefyll, llwch chi godi a mynd nawr os ydych chi moyn. Fel mae'n digwydd, mae sawl llyfr gyda fi arno fe, yn barod i'w darllen, ond dim sicrwydd y bydden ni'n troi at nhw yn y 2 awr fach na. Bydde'r cyfan yn dibynnu ar yr hwyliau. Os bydde'n well da fi edrych ar newyddion y BBC, gallen ni wneud hynny am sbel. Neu bydde modd i fi edrych ar Twitter. Gweld beth sydd â Carol Barry Jones i weid. Neu'r Llyfrgell Genedlaethol. Neu Meg Ellis, neu Catrin Beard.
neu Monty Don. Dwi'n licio Monty Don. Falle bydde want edrych ar luniau arna i. Edrych i weld beth mae Iestyn Hughes wedi bod yn tynnu lluniau ohono fe yn ystod y tywydd mawr. Chwarae llun hyn, Aberystwyth. Gwych. Pa dywydd erchyll welodd e. A beth oedd dy weid am beth oedd e wedi gweld. Neu falle bydde Heredd am Sir Benfro yn cydio yno i. A bydde ni'n edrych ar Flickr. Ni'n teipo porth gain i mewn. Neu trefin. A wedyn bydde ni'n gallu gweld gwaith cymaint o ffotograffwyr gwahanol. Neu darllen am Sir Benfro falle. Falle bydde ni'n troi at vlog Jackie Morris. Arlunydd ac awdur. Sy'n mynd i gerdded bob dydd ac yn tynnu lluniau ac yn sgwennu. Lle bydde ni eisiau edrych ar hwnnw. Nawr, mae'r holl ymddygiad dwi wedi disgrifio, mae'n ddarllen. A dwi fel llawer o bobl yn siŵr bod fi'n darllen mwy nag erioed. Dwi ddim yn siarad cymaint ar y ffôn. Dwi'n darllen dwsinau cannoedd o e-byst mewn diwrnod. I ni gyd siŵr o fod yn gallu gweud i ni'n darllen mwy nag erioed, ond darllen beth. Dwi ddim yn gwylio newyddion bellach. Dwi ddim yn edrych ar y tywydd, ar y teledu. Dwi'n darllen mwyn dod o hyd i'r naill neu'r llall. Darllen diagramau yn bennaf yn achos y tywydd, ond darllen yw e. Rhag ofn bod fi'n eich cyffryddo chi'n ofnadwy, well i fi ddweud, mae siŵr o fod darllen un o'r llyfrau yna fydden ni'n neud ar ôl rhyw 10 munud bach o ware a ffidlan. Neu falle darllen llyfr o'r dechrau os oedd rhywbeth gwych gyda fi ar waith, ar ei hanner. Ond bydde gofyn iddo fe fod yn rhywbeth fydde wir yn enhemtio i. Achos dwi'n oedolyn, dyma fy amser hamdden ni, dwi ar y ffordd, dwi'n mynd i gael gwyliau, bron y bod yn wyliau, does dim rhaid i fi ddarllen llyfr Cymraeg, os mwy o fwynhad i'w gael yn gwneud peth eraill tebyg iawn. Dim abseilio neu yfed champagne, ond darllen pethau eraill. Ac i fi, ac i'r rhan fwyaf o blant hŷn ac oedolion, mae troi at lyfr nawr yn gorfod bod yn fater o dwi eisiau darllen y llyfr yna. Dyna sy'n rhaid i gyhoeddwyr a llyfrwerthwyr a llyfrgellwyr, pawb yn y diwydiant, sylweddoli o'r newydd nawr. Creu awydd, gwneud y llyfr yn destun disgwylgarwch, sbort, profiadau cofiadwy, positif. Dyna'r gystadleuaeth. Dyna beth mae'r gystadleuaeth yn wneud. A mae'r gystadleuaeth yn fwy ffyrnig na fiodd erioed. Mae llawer o bobl yn deall hyn i gyd ac eisoes mae ganddyn nhw weledigaeth a mae'r weledigaeth na ar waith yn gyson. Yr athrawes ifanc yn yr ysgol fach yng Ngheredigion, o'n i'n dweud chi amdani hi, yn agor llyged y plant i'r llyfrau. Mae ambell lyfrwerthwr yng Nghymru'n llawn dyfeisgarwch. Edrychwch ar y noswaith yma, noson Calan Gaea gafon nhw yng Nghaernarfon nawr llynedd. Y cyfan yn troi o gwmpas llyfr. Noson Sgleinio'r Ser oedd y teitl, yn siop Palace Print a'r siopau cyfagos yn y stryd. A'r unig broblem oedd gyda nhw oedd cael digon o le i bawb yn y stryd. A wedyn dyma rei oedd wedi llwyddo i fynd i mewn i glywed y stori. Mae hwnna'n wych yn diwe. Ac wrth gwrs mae gwyliau a bob math o weithgarwch yn troi o gwmpas siop Palace Print drwy gydol y flwyddyn. Un enghraifft o le mae yna weledigaeth ar waith. Mae ambell awdur gyda ni sy'n cyfrannu aruthrol tuag at yr awydd hwnnw, sy'n gallu bod fel tân gwyllt, dwi eisiau darllen y llyfr hwnnw. A Bethan Gwanas yw'r esiampl mwyaf amlwg. Mae'n sefyll mas a gweud y gwir. Achos mae brwdfrydydd hi, mae yn ddiweilod. Yn ei cholofn hi yn yr Herald, yn ei sesiynau hi gyda'r clybiau gwawr, clybiau cinio, yn ei thrydar hi, beth mae'n sgwennu ar Facebook. Mae pawb yn dod i wybod am y llyfrau mae Bethan yn ei mwynhau. Dyma hi ar Twitter, yr enghraifft.
Wedi gorffen prawf ddarllen y llyfr ola un gan Was Gwynedd, nofel 500 tudalen, llygaid fel marblus. Wel, mae dros 500 o bobl yn dilyn Bethan Gwanas. Felly maen nhw gyd wedi clywed a wedi gweld tudalen ola, nofel nesa Gareth F. Williams, sy'n digwydd bod yn nofel ola Gwas Gwynedd hefyd. A mae blog llyfrau gyda Bethan hefyd wedi ei nelu at blant yn bennaf, ac ynddo fe mae'n sôn am beth mae newydd ddarllen neu math o lyfrau oedd hi'n hoff ohonyn nhw pan oedd hi'n blentyn, a mae hwnna'n ddifyr iawn. A mae'r arddull fel sy'ch chi'n disgwyl yn uniongyrchol iawn a digon o hiwmor. Dyma bostiad nawr ganddi am gyfresu am gyffylau, achos oedd hi'n hoff iawn o lyfrau am gyffylau pan oedd hi'n fach. Dwi'n siŵr chi'n gallu darllen hwnna, ond dyma hi'n dweud, ro'n i'n dal i ddarllen am Misty a'i theulu pan o'n i'n 10 a 12 mlwydd oed. A bron nad ys gen i awydd i ddechrau eto. Roeddwn i wir wedi gwirioni efo rhain. Roedd gen i gyfres o lyfrau am ryw Palomino pony hefyd, ond dwi'n methu dod o hyd i'r union lyfrau hynny ar y we, a dwi wedi hen golli'r copïoedd gen i ers talwm, ac nid y fi taflodd nhw. A wedyn uwchben y llun o'r fenyw grac, mae'n rhoi mewn prif lythrennau, famau, peidiwch â thaflu llyfrau eich plant heb ofyn iddyn nhw'n gyntaf. A dyna'r math o ffordd mae hi'n cael plant i deimlo bod nhw'n nabod Bethan Gwanas, a maen nhw'n mynd i wrando ar beth mae hi'n argymell, a maen nhw'n mynd i gymryd sylw o'i barn hi. Does dim amheuaeth bod hi'n byw'r peth. A mae hi nawr yn gyfaill darllen i ysgol gynradd yn Sir Ddimbych. Cynllun newydd yw hwn, Patron of Reading. Dyna oedd ond nawr bod yna awdur Cymraeg yn y peth, mae e hefyd yn gynllun cyfaill darllen. A beth yw mae hi wedi mabwysiadu ysgol, neu mae'r ysgol wedi mabwysiadu hi, ac am gyfnod nawr o flwyddyn, falle mwy na hynny, bydd hi'n eu cefnogi nhw am hopeth maen nhw'n wneud gyda darllen a gyda llyfrau. Ydych chi brofiad hyfryd i'r plant, ynddo fe, i fod wedi mabwysiadu awdur fel yna. A dyma lun ohoni hi ar ei hymweliad cyntaf ar ysgol, ac wrth gwrs oedd hi'n sgwennu amdano fe ar y blog. Nid pawb sy'n gallu bod mor gyhoeddus a Bethan, a mae eisiau llys gynhadon o bob math sy'n rhaid i bawb fod yn ddoniol. A mae llys gynhadon y maes llyfrau plant yn bryn iawn, ac mae'r perianwaith hyrwyddo sydd gyda ni yn y Gymraeg yn anigonol ac yn hen ffasiwn ac yn llawer llai effeithiol na sydd angen iddo fo fod o styried beth mae'r gystadleuaeth yn wneud. A dyna'r gofid nawr mewn gwirionedd. Siwt allwn ni drawsnewid y ffordd mae llyfrau yn cael eu marchnata. Dyna'r her nesaf, yn bendant. Mae enghreifftiau o greu cyffro mawr am rai llyfrau. Mae awdur fel Fflir Dafydd, mae hi'n wych nawr am dynnu sylw at ei gwaith. Yn ogystal â bod yn awdur, chi'n gwybod mae hi'n ddarlledwraig, mae'n gantores, mae ganddi gwefan ei hunan, mae'n trydar, mae'n defnyddio Facebook yn gyson, mae wedi achub pob cyfle i gymryd rhan mewn gwyliau llenyddol o bob math, ledled y byd. Mae'n gymrawd gyda gwyl y gellu. Felly byddwch chi gyd yn gwybod bod ffilm yn mynd i gael ei gwneud o'i nofel hi, y llyfrgell. Ac ar hyd yr amser, mae wedi cydweithio gyda'r llyfrgell gen ym mhob ffordd. Mae wedi creu fideo gyda Llenyddiaeth Cymru dramor yn dangos rhai o gyfrinachau'r llyfrgell gen er enghraifft. Mae wedi gwneud llawer iawn i gynnal y diddordeb yn y llyfr, achos dyw e ddim yn llyfr newydd erbyn hyn. Hyd yn oed os na fydd awdur yn awyddus i hyrwyddo ei hun, a mae rai ohonyn nhw wrth gwrs yn swil, mae pobl eraill yn gallu wneud. Dyma newyddion nawr am nofel Angharad Price sy'n anobeithiol am wythio ei hun, cymaint yw i dawn hi, a nid hi oedd yn trydar wrth gwrs, ond oedd Gwerddon, y cylchgrawn Gwerddon yn trydar i ddweud bod y nofel o Tyn y Gorchydd yn cael ei gyhoeddi yn Bengali.
Felly, nid yr awdures ei hunan oedd yn wneud, ond cylchgrawn y Coleg Cymraeg Cenedlaethol. Ac wedyn oedd Gwasgomer yn ail drydar. Ac wedyn, o ni, achos bod fi'n falch, yn ail drydar. A fydd y ail drydar yn parhau, ni'n gwybod hynny. Felly mae esiample gyda ni. Mwy a mwy o ddyfeisgarwch a chyfathrebu eang sydd eisiau mwyn creu awydd i ddarllen llyfrau. Mwy a mwy o awduron plant yn creu cyffro fel fyddan nhw'n wneud fori. Fydd awduron go iawn a phobl fel fi wrth i fori yng nghanol cannoedd y blant. Ond dyw unwaith y flwyddyn ddim yn ddigon. Gwnewch y pethau bychain oedd y cyfarwyddyd dros y penwythnos, ac mae yna bethau bach iawn sy'n hawdd ac yn rhad i'w gwneud. Ond ni'n dangos efo yna, dwi'n dwlu am y manylion bach mae llyfrgellwyr yn rhoi ar waelod i negeseuon e-bost yn dweud beth maen nhw yn darllen ar hyn o bryd. Dwi'n meddwl, gallen nhw ychwanegu tyma bach hefyd a rhoi rhywbeth fel yna. Felly bod chi'n cael y nofel neu'r llyfr a'r awdur, ond rhyw sylw bach hefyd. Dyn ni'n licio gweld mwy o bobl falle wneud hynny. Dwi'n mynd i ddechrau wneud yn unan. Ta beth fydd y syniadau? Pethau bach fel hyn a pethau mawr fel awduron gwych yn hyrwyddo eu hunain, a gwyliau, a ffilmiau, bydd ambell i beth mawr dan ni as bosib. Bydd rhaid i'r pethau rheini i gyd orfodi ni i newid ger, os ydy ni am gystadlu a'r mathau eraill o weithgaredd sydd ar gael i ni mewn oes digidol. O ran gwerth y profiad o ddarllen, wel, dim ond awdur da a golygydd da sy'n medru sicrhau na chewch chi'ch mochsiomi ar ôl i chi gydion y llyfr a'i ddarllen. A mae honno'n ddarlith arall hefyd. Her arall i'r byd gyhoeddi yw sicrhau y bydd darllenydd ar ôl gorffen un llyfr Cymraeg yn debygol o droi at y nesaf a dweud, dwi am ddarllen mwy. Yn wir, gobeithio byddan nhw'n dweud, dwi am ddarllen mwy nag erioed. A dyna'r ffordd i sicrhau y bydd ystadegau'r ymchwil nesaf yn rhoi hyd yn oed mwy o wen ar wyneb pawb, 2 blynedd i nawr, dwedwch. A fyddwn ni'n darllen ar declyn, a fyddwn ni'n darllen llyfrau, a fyddwn ni'n neud y ddau. Gobeithio gewn ni ddathlu gyda'n gilydd adeg hynny, ond yn y cyfamser, diolch yn fawr iawn i chi am eich gwrandawiad, a gobeithio gewch chi ddiwrnod llyfr hapus iawn fori.